bang akipupu Uttar Borbil pu adim. Daksi nelitum pini APHLC a-meeting dolo. Pini APHLC a-meeting ke mass joining lo. Lasi 117 ahemtun atum dak nangjoin dunlo pini. La 117 angbong don ni ke Congress pen lapen don ni ke ASDC pen. Don 113 ke lake BJP pen. Ladak ke BJP kangtangnei adim lo. Laso adim non ilitum karjaphrong adim ke. Non ke seta BJP ke avedetlo non abang ke. APHLC si nangjoin dunlaplo. Nelitum APHLC ke democratic aron, gonotontro aron pensi kachedan, kachesong, lapusi gonotontro aron pen kachesong pulote election ke contest koribo lagi. Contest vek nangpo, lasi election aphan nelitum chesik bomlo, lapen non ketheklong ke APHLC si haivekpo puson anoksa si nelitum ketheklong. Lapen nelitum ketheklong APHLC ke politics pu amat politics jongjong la election ke hailokji aphan lapu kali. Nelitum Karbi lapen inglong aso an dak chelangpet nangji pulo number one lo, inglong aso atum an chelangpet nangji, chebohong nangne. Lapen ke itum jasemet Karbi atum abang, ba tribe atum ta lo ajahak atum, ilitum ot adur kachelarji akam jongsi klemkle te ilitum lake unnoti thekthe. Athema kitap along ta do, a-ot adur jongsi ave, jat ta avedetpo, kaluksan. Character loss is everything loss. Halaso alam do. Lasi itum a-ot adur mesen nangji pu abangsi nelitum APHLC pen jasemet akam klemji. Lapen ke autonomous state kehang lake number one lo. Autonomous state longle te lake itum reng un-elo. Autonomous state ke nangvekpo lapen number one autonomous state kelongji aphan ke number one lo nelitum keklemji. Lapen Sixth Schedule kapangtang lahelo number one, lahini lo. Lapen rat atum kape kemeji aphan ke ot adur chelar nangji monit atum. Lahelo. Election pulote ilitum ke phak-ok cho nangji, poisa chohangdun nangji, lason anat. Anke ningkan pho aphi lote ako phak-ok nangronlepo, poisa nangronlepo, atovar, arong, atovar, ahem an ke mat plaster ahem saiselepo. Aningkan ningkan ta lason. Lasi arnisi het nelitum atum pen ta chingkilo, alanglitum ta pulo. Mat plaster ahem ke nelitum Assam ke avelo. Alanglitum ta nangthan. Nangtum daksi kedochot. Itum Karbi Anglong si mat plaster ahem kedochot. Anke itum ke akethe atum ke anta, itum ante plang-olo, melo, amethang ne planglo. Amethang atum ke, keplang ra pelang phrongji aphansi la rat atum aphan piduk thuveret lasonsi kebi. Lapot lake nelitum laheihui alam ke chekroidunde, lapen nelitum thu ke la rat atum aphansi aphrang papeplang paphrang nangji. Lahelo. Lapen itum solar project ke nelitum kroikre. Lapen la development pu amen enpo, longle anta ponthulap lason akam abang ta nelitum kroikre. La longle ponpo, development akam pupo anke longle pachejorlap titi. Laso abang ke lake abinong ke Sixth Schedule lo ke longle jor longle. Anke la kapachejor thu abang ke compensation pu amen irkok amat pachejor thulap titi. Lake bang Ingraji atum kipu backdoor pen. Backdoor pensi longle kenam. Lasonsi keche atum kevi thu. Lasi la backdoor pulote hem anung anatthu pen, angno anatthu anghap pen nanglutle si, ha hem anung anatthu pen nanglutsi longle kenam. Itum tribe atum alongle kenam akamsi keklem. Lake nelitum chekroidunde.